Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Bu işlem için öncelikle ihtiyacımız olan aletleri hazırlayalım. Bir tornavida seti, plastik bir levha, bir fırça ve hava kompresörü. Öncelikle bilgisayarın alt kapağını çıkarmamız gerekiyor. Bunun için tornavida ile tüm vidaları dikkatlice sökün. Vidaları kaybetmemek için bir yerlerde düzenli bir şekilde saklayın. Alt kapağı kaldırırken, plastik levhayı kullanarak dikkatli bir şekilde kenarları açın. Kapağı çıkardıktan sonra, iç kısmı temizlemek için hava kompresörünü kullanın. Toz birikintilerini etkili bir şekilde temizleyecektir. Şimdi klavye değişim işlemine geçelim. Klavyenin bağlantı kablosunu bulmak için anakartın yanına dikkatlice bakmalısınız. Kablosu genellikle klavyenin alt tarafında yer alır. Dikkatlice çıkarın ve yeni klavyeyi yerine takın. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Klavye yerleştirildikten sonra, şimdi fanları değiştirmeye geçiyoruz. Fanlar genellikle işlemcinin yanında bulunur ve 2 veya 3 vida ile sabitlenmiştir. Bu vidaları sökün ve fanı dikkatlice çıkarın. Yeni fanı takarken, yerine düzgün bir şekilde oturduğundan emin olun. Fanın bağlantı kablosunu yerine takmayı unutmayın. Tüm bu işlemler tamamlandıktan sonra, bilgisayarın alt kapağını tekrar kapatın. Vidaları yerlerine sıkıca takın. Bilgisayarınızı açıp her şeyin düzgün çalıştığını kontrol edin. Unutmayın, tamir öncesi fiyat teklifi sunuyoruz, böylece bütçenizi aşmadan işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Son olarak, tüm işlemleri tamamladıktan sonra, bilgisayarınızın performansını artırmak için düzenli bakım yapmayı unutmayın. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.